Kaulâ sampèyan, rohani kawâkèla Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam tamba arè, sadar otabâ ta' sadar, dâ' remma kabâdâ'ânna, tamba kalèro, tamba sala, tamba anu. Yo, jâ-kajâ, perrangè sengka. Pong-pong ghi' bâdâ-bâdâ. Dâ' remma bâdâ-bâdâ. Erroh ghi' sabâ' neng bâdânna. Bâdâ ghi' nyaman. Mumpung erroh aya laèn bân bâdân, ta' bisa ghi' pong. Ta' bisa atobât. Conto, ta' osa alaèn ghân bâdân erroh. Ghân dâpa' ghârrungan la ta' bisa. Ta' bisa dâ' remma. Nyo'ona sapora totop la bângal tobât. "Idza balagatil hulqum wa antum hina idzin tanzurun." Ai idza balagatir ruhul hulquma wa antum hina idzin tanzurun. Dhâ' nèka kèr-pèkkèr dhi sampèyan. Erroh bilâ dâpa' ghârrungan, la bângal tobât totop pon. Sakabbhiyânna kasala'anna sampèyan sè bâ' lambâ'ân èongkap kabbhi sobung sè katèngghâlan. Anapa mon sè ta' dibudin lako? Sè pasanèka orèng sè ta' atobât. Mon atobât sè ongghu arè èongkap mangkèn, ya Allah Ta'ala, kasala'anna sampèyan. Èongkap sadhâjâ kasala'anna. Sè sot èbâlis mangkèn, ya' Madhurâ. Sadhâjâ kasala'an, kasala'an. Sè mon ta' atobât, ya col pajhu, ya Allah Ta'ala. Makè kabâlâ ta' kèra ngartè, tan. Ka orèng sè nganèka. Itu orèng usaha tamba arè, tamba arè. Usaha sè atamba senneng alako bhâghus. Usaha sè atamba èlang kasala'an tamba arè, tamba arè. Ngastètè odi', jhâ' ajâgâ salana orèng. Makè pon sala jhâ' ro'-noro' sè neng-enneng ghus-bhâghus. Naudzubillah, tsumma naudzubillah, orèng sè pon kabânnya'an sala, katerlaluan alako sala, ècap bi' Allah Ta'ala atèna. Anapa pon ècap atèna? Èstempel atè karo. Dhâ' remma sè maksod ètempel, èkancèng atèna. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawah wa lahum adzabun adzim. Neng Qur'an. Manossa mon pon katerlaluan alako sala, ètotop atè. Ya Allah Ta'ala. Dhâ' remma sè maksod ètotop, èkancèng, ta' bisa narèma katerrangan sè bhendher, pon. Tako' terjadi nganèka. Sè torè jhâ' wâ' nyo'on sapora ka Allah Ta'ala. Sè kadhung ka ètotop, bâliyâ polè malarat nèka. Malarat, malarat nèka. Sènga' kaodi'ân nèka jhâ' porop dhunnya sampèyan. Ibadah, ibadah sè ongghuwân torè kalako. Mon masalah dhunnya sobung sè katèngghâlan kabbhi, èbâghi'in sadhâjâ bi' Allah Ta'ala. Sobung sè katèngghâlan. Mon masalah ibadah, mon ta' ongghuwân ta' èkaollè. È kamma conto masalah ibadah mon ta' ongghuwân ta' èkaollè, "Wajahidu fillahi haqqa jihadi." Bân mon kala ghâbâghâ nyemma' ka sèngko' sabellunna Allah Ta'ala ta' bhâkal èkaollè. Mon mosowan dhunnya makè kala ya-cèya, bânnè kaollè. Ta' patè la dhunnya bân ibadah. Sabâb dhunnya nèka bâgiyân. Sè rajâ pagghun rajâ, sè kènè' pagghun kènè' bâgiyânna. Sè maksod, makè la rèng kafir, mon jhâ' rajâ bâgiyânna, soghi. Makè rèng kafir, kènè' bâgiyânna, mèskèn. Rèng Islam padâ ngajhi nèka kèya. Mon jhâ' kènè' bâgiyânna, kènè', jhâ' rajâ, rajâ. Coma bhidhâ Islam bân kafir nèka. Mon masalah urusan dhunnya. Coma, bhidhâ, lamon dhunnya nèka èkaandi' orèng Islam, orèng sè iman, dhunnya nèka bermanfaat. Dhunnya èkaandi' orèng sè ta' iman, orèng munafik, dhunnya beracun nèka. Ghânèka bhidhâ. Ta' patè fungsi. Asal du'a, wallahu a'lam. Rabbi faj'alhu